Tahukah Anda, tahun kelahiran Nabi Muhammad SAW ditandai dengan serangan militer paling mengerikan yang pernah dihadapi Mekah. Abraha, penguasa Yaman, membawa ribuan pasukan dan gajah raksasa untuk meratakan Ka'bah. Manusia saat itu tak berdaya melawannya. Namun keajaiban terjadi. Gajah pemimpin mereka tiba-tiba berhenti dan berlutut menolak melangkah saat dihadapkan ke arah Ka'bah. Seketika langit menjadi gelap. Ribuan burung ababil datang membawa batu-batu panas yang terbakar dari neraka Sijil. Hujan batu itu menghancurkan pasukan Abraha hingga lumat, menyisakan bukti nyata tentang penjagaan Tuhan atas rumah sucinya. Kisah dahsyat ini diabadikan dalam surah Al-Fil. Klik subscribe untuk menjelajahi kisah Rasulullah yang lainnya.